استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحه. من الشيطان العالمين الرحمن الرحيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدهير. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عن فائدة نفيسة في بيان صلاة التسبيح وفضيلتها. Ini suatu faedah yang amat baik pada menyatakan kelakuan sembahyang tasbih dan menyatakan kelebihannya sembahyang tasbih yang tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bermula kelakuan sembahyang tasbih itu caranya seperti yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, itu dua riwayat hadis Nabi. Adapun riwayat hadis Nabi yang pertama itu yaitu hendaklah engkau sembahyangkan 4 rakaat. Maka jikalau engkau sembahyang tasbih tadi pada siang hari, maka perbuat 4 rakaat itu boleh dengan 1 salam juga kalau siang. Demikian takbirnya usolli salat tasbih 4 raka'atin sunnatan lillahi ta'ala Allahu Akbar. Sahaja aku sembahyang sunat tasbih 4 rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Dan jikalau engkau sembahyangkan pada malam hari umpamanya, maka engkau perbuat 4 rakaat itu dengan 2 salam. Jadi 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Kalau siang boleh sekaligus 4, boleh 2-2, terserah. Tapi kalau malam 2-2, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Maka engkau perbuat 4 rakaat itu dengan 2 salam, dan tiap-tiap 2 salam itu takbirnya atau niatnya usolli salat tasbihi raka'ataini sunnatan lillahi ta'ala Allahu Akbar. Artinya sahaja aku sembahyang sunat tasbih 2 rakaat karena Allah Ta'ala Allahu Akbar. Maka hendaklah engkau baca kemudian daripada takbiratul ihram itu. Ini cara pertama. Pertama habis Allahu Akbar baca apa? Doa iftitah, ya kan? Yang masyhur. Atau engkau baca doa iftitah nang handap aja. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk. Kemudian maka engkau baca Fatihah. Tuntung doa iftitah Fatihah, dan setelah Fatihah surah ayat. Dan yang terlebih aula, lebih bagus ayatnya ikam baca bahwa engkau baca kemudian daripada Fatihah pada rakaat yang pertama itu nang paling harat ayat surah Yasin. Dan rakaat yang kedua surah Al-Waqi'ah. Dan pada rakaat yang ketiga surah Ad-Dukhan. Dan pada rakaat yang keempat tabarakalladzi biyadihil muluk. Kada hafal berway. Atau engkau baca pada rakaat yang pertama wadduha. Dan pada rakaat yang kedua alam nashrah. Dan pada rakaat yang ketiga inna a'tainakal kautsar. Dan pada rakaat yang keempat idza jaa nasrullah. Kada hafal juga guru. Atau engkau baca pada rakaat yang pertama idza zulzilatil ardu zilzalaha sampai tuntung. Dan pada rakaat yang kedua wal adiyati dhabha sampai tuntung. Dan pada rakaat yang ketiga idza jaa nasrullah. Dan pada rakaat yang keempat qul huwallahu ahad. Kepanjangan guru. Hafal tapi panjangnya. Atau engkau baca pada rakaat yang pertama alhaakumut takatsur. Dan pada rakaat yang kedua wal asri.
dan pada rakaat yang ketiga qul ya ayyuhal kafirun, dan pada rakaat yang keempat qul huwallahu ahad. Ini nang sering dibaca orang bila sembahyang apa tasbih. Cuma jangan disalahkan kalau orang baca Yasin. Jadi baca Yasin rakaat pertama kedua napa wake itu mun soronganan ayo ha jaja kan Bapak. Amun ada makmum di belakang nah handap-handap aja ya, nang paling handap sudah habis handap, mun habis handap di kupung bener lagi iyalah artinya nih habis handap dah apa alhaqumut takatsur anu wal asri. Nah qul ya ayyuhal kafirun lawan qul huwallahu ahad. Tuntung ayat dan segala bacaan ini yaitu doa yang kemudian daripada takbir dan surah yang kemudian daripada semuanya itu hamba nukil daripada risalah karangan tilmid murid Syekh Ahmad Al-Qushashi pada menyatakan bicara sembahyang tasbih. Nah sidin ini dapat nas keterangan mengambil cara-cara nang ayat-ayat pilihan ini nah dari karangan kitab murid dari seorang wali yaitu Syekh Ahmad Qushashi. Dan lagi baca olehmu kemudian dari Fatihah dan surah itu baru membaca tasbih. Ini masih berdiri lagi. Allahu Akbar, baca doa iftitah, mbak baca doa iftitah Fatihah, mbak Fatihah ayat, mbak ayat pang subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, itu paling kada. Boleh disambung wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Berapa kali hatan berdiri ini? 15 kali. Kemudian maka engkau rokok dan baca pulang olehmu di dalam rokok setelah subhana rabbiyal azim wa bihamdihi 3 kali. Kemudian maka baca olehmu pulang subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyil azim 10 kali. Jadi berdiri 15, rokoknya 10. Kemudian maka engkau i'tidal serta mengucap dulu sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamd, dan baca olehmu di dalamnya itu pulang subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil azim 10 kali pulang. 15 tambah 10 tambah 10 berapa? 35 sudah. Maka engkau sujud pulang serta mengucap di dalam sujud dulu subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi 3 kali dulu kayak biasa. Hanyar disambung dan baca olehmu di dalamnya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim 10 kali. 45 lah sudah. Ya kan? Kemudian maka duduk pulang antara 2 sujud serta baca olehmu rabbighfirli dulu warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu. Nah kayak biasa kan sama yang biasa ta. Kemudian maka baca olehmu di dalam pulang subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billahil azim 10 kali pulang. Berapa? 45 jadi 55. Kemudian maka engkau sujud yang kedua serta mengucap subhana rabbil a'la wa bihamdihi 3 kali dulu. Kemudian maka baca olehmu di dalam sujud tadi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billahil azim 10 kali pulang. Kemudian maka engkau duduk pulang istirahat. Jadi hendak rakaat kedua duduk dulu. Setelah sujud kedua duduk. Setelah sujud kedua duduk. Ngarannya duduk istirahat. Nah di situ dibaca dulu di dalamnya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil azim 10 kali. Inilah rakaat yang pertama, yaitu perhimpunan tasbih pada rakaat yang pertama ini 75 tasbih. Jujur ada 15 berdiri rokok 10 i'tidal 10 35 sujud pertama 10 45 duduk antara 2 sujud 10 55 sujud kedua 10 65 sebelum berdiri menyambung rakaat kedua bertahan setumat yaitu duduk itu 10 berarti 75. Nah ini cara pertama, hadisnya ada. Cara ini boleh juga kita gawe kayak itu. Nah iya kan. Nah imbah itu bang, nah jadi berarti 75. Kemudian maka engkau bangkit engkau kepada rakaat yang kedua, lalu berdiri imbah 10 tadi berdiri esot, berdiri baca pulang Fatihah, baca pulang surah kalau tadi rakaat pertama Yasin munyakawa, nang rakaat kedua berarti idza waqa'atil waqi'ah. Nah tuntung idza waqa'atil waqi'ah dibaca ya kan, ini nang hafal lah, nang hafal.
Nah hanyar apa ujar Siden, maka perbuat olehmu seperti pada rakaat yang pertama itu juga. Jadi tinggal mbah baca ida waqatil kuntung, tasbih 15, rukuk 10, i'tidal 10, duduk antara dua sujud 10, sujud kedua 10, lalu pulang duduk tahiyat akhir, baca dulu tasbih, baru tahiyat akhir langsung salam. Kalau nya langsung salam, kalau nya hendak 4 rakaat nang siang tadi duduk istirahat, berdiri pulang rakaat ketiga. Nah kayak itu tah. Nang kaya pian ini nyaman jadi makmum. Ya Allah. Kesian orang nang 4 sembahyang tasbih hanyar, kesian. Sujudnya biasa 1 mat. Ini lawas. 2 kali dah aja bangun. Belum juga lagi anu nih. Makmum nih bangun nang lain nih, imam belum bangun juga sampainya berpikir guringan gajinya bertaan nih. Orang ada suas sembahyang tasbih kesian. Orang ini kada suas sembahyang tasbih. Jadi kayak itu anunya tuh. Jadi mudah-mudahan malam nisfu tuh kawa menggawi tuh. Walau kita menggawinya tuh seronganan atau berjamaah. Nah, begamatan aja. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu la haula wala quwwata illa billahil azim. Subhanallah walhamdulillah. Tangan nih bergerak. Nah itu bila ragu-ragu tambahi asal 5 asal 10, tambahi 5 pulang asal terbaca asal ada jar. Ada kadang-kadang orang setahun sekali umpat sembahyang nisfu. Ya Allah. Nah, nya kada tahu sembahyang tasbih kesian. Umpat nanya Allahumma lawas bana nyawa aja sembahyang tasbihnya aja. Undagin sujudnya bingung. Orang udah 2 kali dikira unda kada mendengar ginya. Imam bangkit deh. Sekali belum duduk. Lawas dah. Congol ulang kepalanya belum. Pas kali ketiga belum juga bukanya. Kada suas sembahyang tasbih, dikiranya sembahyang tasbih itu mengikuti tasbih. Orang bacaannya ada subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Dari karena itu dingarani sembahyang itu sembahyang tasbih. Iyalah jelaslah. Setelah itu maka engkau duduk tasyahud, artinya tahiyat, dan baca olehmu di dalamnya dulu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 10 kali, kemudian maka engkau baca tahiyat akhir hingga akhirnya. Nah setelah itu maka salam, engkau memberi salam, maka jadilah maka engkau perbuat pulang 2 rakaat lagi, 2 rakaat salam, 2 rakaat pulang, seperti kelakuan 2 rakaat yang tersebut itu juga. Nah maka jadilah 4 rakaat itu 2 tasyahud dan 2 salam, 2 tahiyat dan 2 salam. Dan jikalau engkau kehendaki 1 salam mang dan 1 tasyahud juga, maka akan jadi masalah. Boleh. Maka tatkala tapi siang, nyatakanlah siang 4 rakaat sekali salam boleh, langsung tahiyat akhir. Maka tatkala selesai engkau daripada rakaat yang kedua itu serta tasbihnya, maka engkau bangkit kepada rakaat yang ketiga dan rakaat yang keempat. Ada cetakan yang tertinggal kepada rakaat yang ketiga dan rakaat yang keempat. Jadi kada bertahiyat awalan, kada langsung aja sistemnya. Nah 4 rakaat ini serta engkau baca tasbihnya seperti yang tersebut itu, maka lalu membaca tahiyat, maka lalu memberi salam. Itu nang 4 rakaat. Iyalah. Maka jadilah perhimpunan tasbih di dalam 4 rakaat itu 300 tasbih. Dan barang siapa lupa akan membaca tasbih itu pada tempatnya, rukuk kedingat bertasbih, maka hendaklah diperdapatkannya pada rukun yang kemudiannya. Di'tidal jadinya 20 membaca. Di'tidal kedingat ngaran biasa jarang setahun sekali sembahyang tasbih imbas sami Allahu liman hamidah tang tersujud ya, jangan bebulik lagi, itu mentol ngarannya, langsung aja sujud sudah hai. Nah di sujud 20 menukupi nang di'tidal tadi kayak itu tuh aturan mainnya.
supaya genap ringkas kata bilangannya itu 300 tasbihnya nang dalam nang seluruhnya nang 4 rakaat deh. Jangan kurang dari 300 tasbih. Inilah riwayat yang pertama yang diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah ibni Abbas bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bagi pamannya yaitu siapa? Sayyiduna Abbas bin Abdul Muttalib. Rasulullah berpendar lawan paman sidin yaitu Abbas. Abbas ini ding sanak bagi Abdullah. Nah, Abbas ini beisi anak ulang ngaran Abdullah ulang. Abdullah bin Abbas. Abbas ding sanak abah Nabi, di sanak bujur, jadi memerina wujud oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, Abbas ini juga beding sanak lawan Abu Lahab. Abu Lahab, Abbas, Abdullah. Iya nang bah Abu Lahab meninggal tah. Hap-hap jabas neh. Hap-hap ya. Kayak penyo dikubur hap. Orang pukuli orang nebas saja. Bahasanya nih. Kenapa jabas Sayyidina Abbas nih anu nyawa dipukuli orang hap. Iya itu jar anu Abu Lahab nih. Unda kepercaya lawan Muhammad. Itu jadi ndak anu dipukuli orang. Mbah tupang mbah anu hap. Anu basah cuma bila malam Senayan basah. Ini tukang kesahnya orang halap biola jadi bashab ya, bashab. Anu basai, anu ujar Abu Lahab nih. Unda waktu nang Nabi lahir, Muhammad lahir itu unda himong itu jende himong bener ya. Mbanda himong unda merdekakan besadakah unda merdekakan Suwaibatul Aslamiyah besadakah unda nih. Memerdekakan budak nih hanya kada berduduitan memerdekakan mintu aja jangan dijual payo jadi duit ini kada berduduitan memerdekakannya unda suruh menyusui Muhammad. Nah sekalinya neng itu nyoba saya bila malam Senin kada diajak unda keluar dari jeriji unda banyu nang diminum kawa. Oh mintulah jar Sayyidina Abbas basah setahun jaring Mbah Abu Lahab meninggal tamimpi londing sanak neh kau bependeran kayak paham dikubur pukuli orang jara bula pukuli orang jadi ini tuh jam himong lawan Nabi kehimungan lawan Nabi jadi kehimungan jadi mun orang Islam bang adanya Nabi di alam semesta ini himong tiap hari insyaallah masuk surga bighairi hisab. Rasulullah itu selalu hadir di setiap waktu dan saat. Inna arsalnaka syahidan ay hadiran fi kulli waqtin wa sa'ah. Jelas? Paham? Nah. Ujar sidin lawan anu marina sidin ala u'tika ala amnahuka ala ahbuka bi syai'in idza anta fa'altahu ghafarallahu laka dhanbaka awwalahu wa akhara khadimahu wa haditha khata'ahu wa 'amda sarrahu wa 'alaniyatahu saghirahu wa kabirahu tusalli 4 rak'atin taqra'u fi kulli rak'atin fatihatal kitab was surata fa idza faragta min al qira'ati fi awwal rak'atin wa anta qa'imun taqulu subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar 15 marratin thumma tarka'u fa taqulu 10 ثم ترفع من السجود فتقول 10 ثم تسجد فتقول 10 ثم ترفع من السجود فتقول 10 ثم تسجد فتقول 10 ثم ترفع رأسك فتقول 10 فذلك 75 في كل ركعة تفعل ذلك في 4 ركعات إن استطعت أن تصليها في كل يوم فافعل وإن لم تفعل ففي كل جمعة مرة fa illam taf'al fa bi kulli syahrin marrah fa illam taf'al fa bi kulli sanatin marrah fa illam taf'al fa fi umrika marrah. Artinya hai pamanku Abbas Sayyidina Abbas nih paman jakanya bahasa kita Banjar adalah aku hendak memberi akan pian adalah aku hendak menganugerahi akan pian adalah aku kasih menjulung akan pian dengan sesuatu apabila pian kerjakan akan dia niscaya diampuni Allah bagimu akan dosamu. Bila digawi nang ulun julung ini apa maneh dosa pian awalnya akhirnya nang dahulu sedianya dan baharunya nang kena dan tersalahnya dan singhajanya besinghaja kakadaka dan sama ada tersembunyi atau nyata sama ada dosa kecil atau dosa besar yaitu bahwa nah ini amalannya
perbuat sembahyang 4 rakaat, maka engkau baca pada tiap-tiap rakaat akan Fatihah dan surah. Maka apabila engkau selesai daripada bacaan pada rakaat yang pertama itu, padahal engkau masih berdiri, maka engkau baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar itu 15 kali. Ditambah oleh Imam Ghazali boleh wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wadzalika ahsanu, ujar Imam Ghazali. Jadi munika subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah barja boleh, tambah wala haula wala quwata boleh, ya kah? Kada bacaan tasbih boleh, itu kada semen tasbih ngaranna. Kemudian maka engkau rukuk, maka engkau bacakan tasbih itu 10 kali kayak tadi Pak. Kemudian maka engkau angkat kepalamu itidal, maka engkau kata padahal engkau berdiri akan tasbih itu 10 ulang. Kemudian maka engkau sujud, maka baca olehmu akan tasbih itu 10 kali. Kemudian maka engkau angkat kepalamu daripada sujud itu, maka engkau bacakan tasbih itu 10 kali. Kemudian maka engkau sujud pulang yang kedua, maka engkau bacakan tasbih itu 10 kali. Kemudian maka engkau angkat kepalamu, maka engkau bacakan tasbih itu 10 kali. Maka jadilah demikian itu di dalam tiap-tiap satu rakaat 75 kali. Maka engkau perbuat yang demikian itu di dalam 4 rakaat semen tasbih itu. Boleh 2 rakaat salam, boleh 2 rakaat salam, boleh sekali salam 4 rakaat, tapi siang aja nang 4 rakaat langsung itu. Nah, maka jikalau tiada kuasa engkau berbuat akan yang demikian itu pada tiap-tiap hari pamanai, maka perbuat olehmu di dalam tiap-tiap satu Jumat sekali seminggu barang pamanai sekali menggawi tasbih. Maka jikalau tiada kuasa jua pian sekali seminggu engkau perbuat akan yang demikian itu pada tiap-tiap Jumat sekali, maka perbuat olehmu akan yang demikian itu dalam tiap-tiap sebulan sekali barang pamanai. Maka jikalau tiada kuasa jua sebulan sekali engkau perbuat akan yang demikian itu pada tiap-tiap sebulan sekali, maka perbuat olehmu akan dia di dalam tiap-tiap setahun sekali barang lagi pamanai. Iya, nah malam nisfu itu dalilnya, dalil bahwa orang basmain tasbih malam nisfu itu nih hadisnya nah. Kada kawa sebulan nah Pak, setahun nang setahun tuh gin mun kada men pebinian nah. Entah karena men ya kita ini tukang bila hari raya keluarkan ratik kelambu, bila sudah berjumahat hilangan orangnya. Lucu juga. Oh mana ngaran hari raya tuh ya Allah, mulai dari baju habang hijau kuning hirang, mulai daripada sandal rendah sampai sandal tinggi, sampai nang ambak kayu mintu nah peningginya banjir Bang di muka rumah Pak saya bak kayu ning itu. Ya Allah, keluaran masjid sasak, lapangan bola sasak, habis Mbah Jumahat kemanaan orangnya itu. Oh mah gincu make up kada apa-apa Pang, busiah batal nyawa babinian nai babila bodohnya gincu menghalangi make up, menghalangi banyak bisa kada singuduan lagi. Imbah sudah sembahyang lalu memecul jalan mau kena mau caramin mulai rumah sudah bagak mah hatip nang diagaki. Orang sembahyang tuh dosa ganakannya mau kena tuh jadi pacul dulu. Jadi pacul mau kena menampilkan baju hanyar, baju hari raya padahal butang nukarnya. Malam nisfu nih Masjid Jami ada jarang anak datang ke rumah tapi belum Bang entah apa nanti benar tahu. Jadi malam minggu nih bubuhan petugas mencoba jalan parkir itu diatur begamatan untuk langkah-langkah selanjutnya. Kada menutup kemungkinan kan pengajian malam minggu ini nang di belakang masjid itu kada ada lagi parkir karena mungkin manusia banyak kayak itu nah jadi mencoba bubuhannya tetap aja dulu parkir di mana ngarannya malam minggu nih di belakang masjid ini mana mobil apa tuh nah ada nang ini nang sekarang nih cuma dikurangi sedikit arti dikurangi itu ada jawaban dikurangi benar. Jadi jar rencana dicegat diarahkan mbah turun nyumbatan nanggono tuh nah belok ke mun dari sini ke kanan jadinya mun berdiri di sini nah ke kanan mun dari jembatan tuh ke kiri beloknya masuk karena
Alpurat atau Gang SDN mencoba supaya masukannya itu tuh terbanyak parkiran yang di belakang sini nih, di belakang masjid nih, karena lahan parkir di belakang masjid ini ada aja dan banyak aja. Nah cuma buhannya ini mencoba begamat, sudah rapat beberapa 2 kali dah rapat. Nah rapat ngarannya begegamatan jadi mencoba, mungkin malam ini kena mencoba. Jadi pian yang penting asija, yang penting itu karena petugas marahkan harapan dan impian seandainya malam nisfu terjadi, jadi parkiran itu nang besungsung kawak dalam sedikit, nang di luar tuh terserah lagi nya yalah, dan insyaallah aman najatah. Nah mencoba mengurangi, kesian juga mun datang 5 menit lagi maghrib parkir di sekolahan kampung Bugis itu, iyalah buka ke sini ya nang lalu imbah Allahu Akbar dagui jarabah siup kejauhan. Ya Allah ini mama antisipasi begamat nih, kasihan juga ya Allah. Jadi mencoba menyamanakan bubuhan pian gitu supaya keluarnya karena diarahkan nang kada tahu diarahkan begamat, bisa jalan ada gang-gang di belakang tuh sampai keluar Pondok Kelapa, Citra, jalan belakang tuh kawa ada jalannya situ. Sampai ke Kayu Tangi atau Sultan Adam kawa jalan belakang tuh. Jalan mana guru jar? Petugas kena mengarahkan, insya Allah kada diarahkannya ke padang rumput pampian. Mencoba aja, mencoba begamat supaya kalau dari luar sini dari muka masjid masuk kendaraan umpamanya lah, lalu baandak parkir misalnya di intang belakang rumah ulun nang di belakang dah pian bah mandak kendaraan kan menuju masjid, nang datang ini pulang dari luar masuk pulang pian menuju masjid berjalan, kendaraan masuk sedundung tahangkok iya nang macet tahun babila bahari tekan kendaraan gerak kau jalan, kurang gerak kau jalan, ulun gerak kau turun. Nah jadi diatur supaya kayak apa bagus dan baiknya kayak itu, supaya bagus dan nyangaran cocobaan begamatan, yang intinya insya Allah niat daripada petugas kayak apa buhan pian nyaman dan aman, supaya ya nyaman tadi bang, nyaman tadi bang. Nyaman gitu begamatan naik kada kawapang begamatan. Jadi kita ini modelnya satu klub, kita menuntut petugas di luar menjagakan, jadi model satu klub payangannya satu grup lah. Nah kita nyaman menuntut, enggak ada petugas pulihkan pian hilangan kendaraan apa kabar sekali bulik itu gin ada helm hilang, maka helm nang larang maling nih alim juga. Bila helm tuh murahnya kan mau ambil, bila helm nang 400-an itu pidik bananya. Kaca spion motor nang larang tuh dileleknya. Ayo, pentel kendaraan lawan pentel napa? Mobil tuh dileleknya, untung ada pentel susu dilelek maling. Maling inyem bebaju putih, bebaju anu juga, pokol juga. Besalawar buku piah juga mereka yang nang jamaah juga. Jadi pangulun sudah narancak lah nyenang hanyar datang nih dah anu kesian kada tahu kisah rancak menyemat jangan mandak duit di bawah lapak, apalagi di atas lapak jangan mandak duit. Sudah barang-barang berharga tuh bawa ke masjid ya kalau emas, duit, jam, HP bawa ke masjid. Jakanya ada wadahnya di masjid ini, nah kendaraan lu suruh naik akan ke masjid. Ya Allah, andak dihiga pian nah, sogon nah, Allahu Akbar, mau dihiga sogon. Ada boleh benar ulun nih kada kawa pernah ulun habis salam sembahyang ulun berjalan, ulun pacul gamis, ulun pacul bulang, ulun pacul tapih beselawar jalan ulun karena tahunya ada nang pinandunya ulun lihati nyemun habar bin habar kan kada tahu lihati kesiannya petugas nang menutup, kesian ada jenang meranjah lawan petugas nang menutup nih inya kada berem sako. Nang lalu lintas ulun duduk ya bahanak ada nampil cengang-cengang masuk ulun ke motor prak motor tutup rokoknya lagi
Wanecis lawar katok baju kaos bulang tepacul gamis tepacul habis rokok lawan ketesan itu aja nang bejual ini bejual itu ya Allah jahati Allahu Akbar kesiannya tah kena ada wayahnya pulang kena ulun menyenyamar tah ini kada kawa balum nah anu membelah awak kalau pina aja pang nang membacaan ni sekong nang di bawah situ sekong kena pina pincat ya batis tongkat di tangan kanan di ujung situ sikong pulang situ sikong 4 tikung mana asli aja asli keempatnya tapi kata ya tak cuma ya kasihan petugas tuh sembayang maghrib tuh parak isya tugin begilir ayo nang datangannya ada nang set 10 set 15 ada nang parak isya sudah datang singgah di bini anum kah dulu udah mengerti juga pang lah tapi alhamdulillah juga pang kada pang menuduh cuma ini begaya lah jangan tersinggung alhamdulillah juga turun kira 4 berjamaah jatuh isya kesian atau ada halangan rintangan tapi anak turun adzan sudah isya ada aja petugas juga datang kesian sian tah bisa juga mogok kah kendaraannya apakah ya kalau cuma rancak guru aja aku tuh sudah membawai husnudzon lawan petugas nih nah iya kah mencoba hendak ditiadakan bebinian malam nisfu Sa'ban nilah tiinya hendak dua ya kalau aturannya jaka kawat tuh jaka 2 kali lakian sekali benisfu bebinian sekali jadi kada tergabung lakian lawan apa binian nih nah ya tuh masih banyak pikiran lagi bang puduan disiapakan banyu disiapakan kada kegampangan benispu nispu tika mun sekali bodum urang nih mahadang maghrib harus 4 berjamaah itu pedoman urang amun puduan 2 butingnya iya nang lalu nang antri nih pokok ciak nih lakasi inya 4 maghrib dinyalain pengajian nih kawaja santai dulu. Nah barang-barang berharga tulah dahanu kasihan ditinggal di rumah duit yang 10 juta tuh bisa beganangan cucu lelek juga cucu ini nakal juga bisa sudah minum obat minum minuman keras sudah sekali aja sidin duit ulun guru 5 juta hilang ulun simpan di rumah jadi ulun bawa batu ulun bawa ke masjid guru andak di muka tasnya di muka sudah padangan ulun sembahyang juhut turang pulang julun kenapa pian kada ampeh biar nggak ampe semen juhur nah 4 nah julang jangan orang mambil nah julun ampe harga kada gure aja julun kada mahaga isinya untuk aja bang dalam tas tuh untung aja tuh dalam tas tuh Allah iya kan jadi anu begamatan nih ya julun sudah pernah lawan bebuan petugas masta coba pang kita begilir bacaan kitab ulun belum petugas siapa begilir sih nah baca karena ulun jadi tukang parkir kah jadi tukang sandal kah jadi tukang jalanan kayaknya mau belajar nggak ada bisa belajar ya Allah marah akan minta aja jalok kanan kiri lurus ke atas jangan julun nah ke langit ngarannya bapak juga ke langit Allahu Akbar lawan pulang nang mana bulik telah bila hendak makan kendaraan tuh dipikirakan dulu jangan bingung petugas habis udah orang 10 lagi kendaraannya ada sekalinya orang makan di warung nah sudah 2 bungkus nasi brokol 5 bila pulang aja petugas kami ini belum makan lagi bulik tadi dari toko aja kali si mandian lagi berdapat lawan bini balum langsung petugas. Nah, jadi dimarasi julung kartunya kah atau dibawa kemana kah kendaraan tuh ada apa-apa ngasihan kalau pina dikira petugas kena rejeki nomplok nah labihannya petugas ini hadiah petugas aku nanya nenek habis di orang bulikan masih aja 10 kendaraan tinggal mencoba iyalah yang penting aman
Nah mudah-mudahan tah. Jadi terutama nala ulun ini seandainya nilah menispu di Masjid Jami ini, nah nyata RT di sekitar Masjid Jami ini sampai di mana nah suara ulun itu terdengar, ulun minta ridho, minta ampun kalau pina parkir itu mengganggu lawan kampung dan masyarakat pian. Ulun pribadi dan ulun nama pengurus masjid serta petugas minta ampun, banar minta ridho, banar kayak ini pang sudah bahari masjidnya gono, wah ini masih gitne halus jaka kawat tingkat 10 lah masih gitne nah empuduan ya kalah menyanis foto tapi kada suapang lah hujan ari ya Allah buhan piani nekat juga binanya kada singgara kalah main tasbih kolera cegar dosa diampuni biar aja basah HP habis hang dapatnya hujan kenapa jadi hang murahan aja HP 50 sebuting. Nah maka ya barang siapa mengerjakan sembahyang tasbih itu niscaya diampuni Allah baginya akan segala dosanya, dan jika ada dosanya itu seperti buih di laut dan seperti pasir yang di padang, pasir nih di pantai, pasir di pantai, buih di laut, bintang di langit, seitu dosanya sembahyang tasbih diampuni Tuhan dosanya. Nang lawan Tuhan, mun lawan makhluk begilaan dulu pintarai. Ika ambil sandal tuan guru begilaan dulu. Kadang nang sembahyang tasbih itu pang nang mampune begilaan dulu. Entar gila gue. Sandal gapit pian semalam luncuntan sabalah. Masya Allah. Dan kata Syekh Abu Talib Al-Makki di dalam kitab Qutil Qulub, yustahabbu lahu an yusalliya salat tasbih fi kulli jum'atin marrataini, marratan naharan wa marratan lailan, wa hiya 300 tasbihatin fi 4 raka'atin. In sallaha naharan la yafsilu bainaha bi taslimin, wa in sallaha lailan sallama fiha salamaini. Sunat bagi seseorang kalau kawa bawa sembahyang tasbih pada tiap-tiap hari Jumat atau sekali seminggu itu 2 kali, sekalinya pada siang dan sekalinya pada malam. Jadi siang 4 rakaat, malam 4 rakaat, nang sekali seminggu bagus lagi. Bujur sekali seminggu tapi 2, siang sekali, malam sekali. Dan yaitu 300 tasbih di dalam 4 rakaat. Jadi munnya 2 kali jadi 300 tambah kali 2 600. Jikalau disembahyangkan akan dia pada siang hari, maka jangan diselangi antara pada tiap-tiap 2 rakaat itu dengan salam. Jadi bila nyala siang langsung aja salam sekaligus 4 rakaat. Dan jikalau disembahyangkan akan dia pada malam hari bang, maka perbuat 2 salam, yaitu tiap-tiap 2 rakaat 1 salam. Ya rancak malam ini 10. Nah ini cara pertama, ada yang kita gawi rancak itu cara kedua. Nah, mudah-mudahan aja bang. Nah jadi hatan menggawi sembahyang tasbih, dan hatan menggawi sembahyang lainnya, dan hatan menggawi ibadat apapun, pandanglah bahwasanya ini ibadatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini nah ibadatnya Rasulullah. Jadi sembahyang maghrib ini ibadatnya Rasulullah, sembahyang isya ini ibadatnya Rasulullah, sembahyang subuh pandanglah ini ibadatnya Rasulullah, sembahyang tasbih ini ibadatnya Rasulullah. Artinya ini pekerjaannya Rasulullah, ini adalah ibadahnya Rasulullah. Maka kita sudah melihat ibadahnya Rasulullah, melihat pekerjaannya Rasulullah, maka setiap pekerjaan pasti kada jauh lawan orangnya. Bila ini gawian, orangnya pasti kada jauh. Maka bila kita sembahyang 5 waktu, berarti Rasulullah parak lawan kita. Bila kita sembahyang sunat, berarti Rasulullah parak lawan kita. Bila kita sembahyang tasbih, Rasulullah parak dengan kita. Kenapa? Ini gawian sidin, berarti orangnya kada jauh, orangnya kada jauh. Nah lalu apabila kita menggawi nang baik-baik, misalnya bersedekah, berarti Rasulullah parak dengan kita. Karena bersedekah akhlaknya Rasulullah, berarti kalau ini akhlaknya Rasulullah, orangnya kada jauh.
Ya, apabila kita syukur maka Rasulullah parak dengan kita. Apabila sabar Rasulullah parak dengan kita. Apabila kita husnudzon Rasulullah parak dengan kita. Maka semakin melihat dengan perbuatan Rasulullah, semakin melihat dengan ibadahnya Rasulullah, semakin melihat dengan kerajinannya Rasulullah, rindu hati ingin mendapat orang yang menggawi ibadah ini. Sering kita memandang bahwa ini ibadahnya Rasulullah, salat 5 waktu ini ibadahnya Rasulullah. Jadi kalau mau dipuji, pujilah Rasulullah, jangan minta puji kita. Kita tidak berhak untuk dipuji, kita tidak berhak untuk dinilai. Kenapa? Ini pekerjaan ibadah orang, maka pujilah Rasulullah. Dari karena itu memuji Rasulullah adalah amalan yang memudahkan dan membantu kita untuk selalu ingat di dalam ibadah akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adanya maulid, adanya burdah, adanya berjanji dan lain sebagainya, itu membantu kita untuk memandang ini ibadahnya Rasulullah, ini adalah perbuatannya Rasulullah, ini adalah rajinnya Rasulullah. Kalau mau memuji, pujilah Rasulullah, jangan minta puji. Nah, kalau melihat sudah perbuatan Rasulullah siang dan malam, melihat akan kebaikan Rasulullah siang dan malam, tentu orangnya kada jauh. Kalau pekerjaannya dilihat berarti kurangnya nang balum, berarti kita hanya mampu melihat perbuatannya, belum mampu melihat kurangnya. Maka rindu hati ingin bertemu dan melihat akan orangnya. Inni muhibbun bizikri Ahmad. Ya Allah, hati ini selalu senang memandang akan perbuatan Rasulullah, memandang akhlaknya Rasulullah. Bila kita kawa sabar, kita pandang ini akhlaknya Rasulullah. Bila kita kawa syukur, kita pandang ini akhlaknya Rasulullah. Bila kita memandang sembahyang, ini kita pandang akhlaknya Rasulullah. Ulunnya Rasulullah, senangnya memandang pian, sukanya memandang pian, hobinya ulun meitihi pian, bukan memuji diri ulun, bukan meminta sanjung diri ulun. Ulun hobinya memandang pian dan memuji pian. Basyir muhibban, basyir muhibban. Ulun tidak akan gembira hati, ulun tidak akan damai, ulun tidak akan tenang kecuali temukan ulun ya Allah dengan kekasih ulun, dapatakan ulun lawan kekasih ulun. Basyir muhibban, basyir muhibban walau biru'yah. Sekalipun ulun bermimpi berdapat kekasih ulun, walaupun kada berdapat di alam jaga, dalam mimpi ulun ridha asal bertemu dan bertemu. Melihat orang menuntut, ini akhlaknya Rasulullah. Melihat orang sembahyang, ini akhlaknya Rasulullah. Melihat orang bersedekah, ini akhlaknya Rasulullah. Melihat orang berbuat baik, ini akhlaknya Rasulullah. Nampak dan jelas mata hati kita melihat akhlaknya Rasulullah. Rasulullahnya belum kita lihat, akhlaknya terbaca, orangnya belum, lalu rindu di dalam hati. Anta badrun, anta syamsun, anta fid dunya imam. Engkau bagaikan bulan purnama, engkau bagaikan matahari, dimanapun kamu selalu ada. Matahari itu orang Banjar bisa melihat, orang Mekah bisa melihat, orang Madinah bisa melihat, orang Afrika bisa melihat, orang Amerika bisa melihat. Rasulullah itu bisa dilihat di mana-mana. Rasulullah bisa hadir di mana-mana. Di Masjid Jami bisa hadir, di hulu sungai bisa hadir, di Mekah bisa hadir, di Madinah bisa hadir dalam waktu yang sama. Anta badrun, anta syamsun, anta nurun fauqa nuri, anta misbahus suduri, dan lain-lain sebagainya, puji-pujian kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi lalu sembahyang tasbih ini kada uyuh karena melihat Rasulullah, karena memandang akhlaknya, ibadahnya Rasulullah. Lalu sembahyang Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin, Bismillahirrahmanirrahim, alhaqumut takatsur sampai tuntung, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala. Liyati terus akhlaknya Rasulullah, liyati terus ibadahnya Rasulullah. Hati ini lalu sasak dada rindu ingin bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mali habibun siwa Muhammad
Muhammad. Tidak ada hatiku punya kekasih selain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan nang anum nang tuha baik kita, petugas, keluarga kita, bini-bini kita, anak-anak semenyaan, mereka dibukakan hijab melihat Rasulullah sebelum meninggal dunia. Mereka bertemu Rasulullah sebelum mereka meninggal dunia. Mereka langsung berdekatan dengan Rasulullah di dalam ini dunia juga, di alam jaga. Di alam jaga, di alam nyata ini Rasulullah bertampai kepada kita dan bertemu dengan kita. Mudah-mudahan kita tidak boleh putus asa, karena putus asa isu dosa. Mati beriman sudah beruntung, apalagi terbuka hijab. Mati beriman aja sudah untung, apalagi mudah-mudahan selain mati beriman, sebelum mati melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun Rasulullah enggak ngomong, walaupun Rasulullah enggak apa-apa, yang penting tahu kita bahwa itu Rasulullah. Udah, kita nanti di akhirat tidak akan tertipu. Kada uyuh-uyuh lagi mendatangi orang yang pernah kita lihat di dalam dunia. Kita cari orang yang pernah kita lihat di dalam dunia, maka kita minta syafaat beliau di negeri akhirat. Ha ana ummati ummati, katanya Rasul, aku sekarang nih aku, tidak ada yang bisa beri syafaat selain aku. Ummati ummati, mana umatku, mana umatku. Rasulullah memperhatikan betul dengan umatnya beliau. Nah, jadi kita saat beribadat pandanglah akan Rasulullah. Dalam kitab Syarqawi Tahrir itu bahasan fikih, khusus masalah fikih ibadah. Nah, tertulis semua, baik masalah wudhunya, masalah sholatnya, masalah apapun, pasti ujungnya lil ittiba. Kenapa wudhu muha begini dibasuh, caranya begini, qala Rasulullah. Lalu kenapa begini? Lil ittiba, karena ngikut sama Rasulullah. Arti mengikut, melihat sama Rasulullah. Arti melihat Rasulullah, paling tidak melihat akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan pernah kita terdinding dengan kehebatan kita. Kalau kita memandang kehebatan kita, kita lupa dengan kehebatan Rasulullah. Kalau kita memandang ibadatnya kita lupa dengan ibadatnya Rasulullah. Maka dengan memandang ibadat Rasulullah, hilanglah ibadat kita, hilanglah kelebihan kita. Maka tidak ada lagi di dalam hati kita selain kagum dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan nang anum-anum nang tuha-tuha kita kada boleh putus asa, pokoknya guyang terus, minta terus sama Allah. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala membukakan kita hijab melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Said Ahmad Ar-Rifai datang di muka makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kota Madinah. Kerinduan yang mendalam tumbuh di dalam hatinya beliau. Said Ahmad Ar-Rifai kutub, bahkan kutubul aqtab. Saat beliau ziarah, beliau ngomong, ya Rasulullah, roh ulun sudah lama berada di muka makom ini, hati ulun sudah lama berada di muka makamnya sampian ini. Ulun selalu menganggap dan selalu berada di muka makam ini, hati ulun, roh ulun. Sekarang jasad ulun datang ke muka makamnya sampian, datang dari negeri yang jauh ke kota Madinah, datang di muka makamnya sampian. Jasad ulun, roh ulun sudah, hati ulun sudah, sekarang jasad ulun. Pamdut yaminak, tolong ya Rasulullah, keluarkan tangan pian daripada kubah, keluarkan tangan pian daripada kuburan, supaya ulun bisa bersalaman dan mencium tangan sampian. Keluarlah tangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari kubah, lalu dicium oleh Sayyid Ahmad Ar-Rifai, dan manusia yang hadir ziarah pada ketika itu menyaksikan dengan mata kepala tangannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa.
Bahkan riwayat mengatakan bahwasanya Habib Ali pengarang Simtud Durar ini setelah beliau mengarang akan maulidnya itu diserahkan di muka makamnya Rasulullah. Inilah puji-pujian kepada sampian, maka betampailah Rasulullah di muka makam. Setelah betampai di muka makamnya Rasulullah, lalu beliau minta kepada Allah, ya Allah, butakan mata ini agar ulun tidak lagi melihat siapa-siapa selain yang terakhir ulun lihat, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapat rahmat daripada Allah berkat Rasulullah. Karena Allah tidak akan mengadab satu kaum kalau Rasulullah ada di kampung itu. Kalau Rasulullah ada di satu tempat, Allah tidak mengadab satu kaum itu. Dan selama orang itu masih mengakui jujur kepada Allah bahwa ianya berdosa, Allah pun tidak menghukum orang itu. Jujur mengakui berdosa, ya Allah ulun banyak dosa, ya Allah ulun banyak salah, maka Allah tidak akan turunkan adab kepada kampung itu. Selama Rasulullah masih ada di kampung itu, Allah tidak turunkan adab kepada kampung itu. Al-Quran yang bilang. Mudah-mudahan. Nah, jadi kalau minggu kena bang, pian jangan tahajud lah. Kalau ada petugas bina malalain akan dipahami aja atau bagaimana pokoknya kada betahapang. Cuma bila ada masukan pada hiji jangan berani bang. Kawakah petugas kini cuma jangan terlalu bore juga. Dan bore juga. Petugas kawak aja mulai jumatan tuh hiritakan kendaraan unda. Jadi mesti gitu senangan jangan. Sian. Nang berjalan kesian banyak juga, nang kendaraan banyak juga, nang membaca banyak juga. Ya Allah, anak Bani Spo kesian. Karena malam itu rahmat Allah turunkan. Bahkan kelebihan yang nyata dan itu bahari dinampakkan Tuhan sekarang disembunyikan. Itu apa? Banyu jam-jam itu bilanya malam nisfu meluap keluar. Nah, orang Arab ditutupinya, orang Mekah tutupinya, disembunyikannya kejadian itu. Kalau tuh tiap nisfu itu keluar bahar itu sumur, jam-jam itu sumur. Jadi bila nisfu saban mengeluar, rahmat tuh ciri turun rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Malam nisfu itu apa gerang guru jar? Pokoknya malam nisfu itu saparo sebelum puasa nisfu ngaremnya. Apa guru disuruh? Maka kita disuruh tiap malam ya. Kita disuruh sembahyang beribadah tuh tiap malam, tapi kita nih koler. Nah ada nang membawa kita malam nisfu tugin umpat juga di jukung orang. Jadi imam kada, jadi makmum gin umpatan juga. Dipimpinakan pulang ya Allah. Masya Allah. Kenapa Yasin guru jadi baca bagus saja? Yasin itu Quran juga Allah. Nah kenapa jadi kada tabarak waki aja? Hendaklah Mbah Yasin tabarak, Mbah tabarak waki. Nang Yasin 3 kali itu aja banyak nang guru num. Kalau lawasan guru ni baca Yasin jar. Semen tasbih pulang jar, batu semen hajat. Mengguru num. Jak aku bacakan misalnya bila malam nisfu itulah misalnya sejus orang kubagina Quran. Berapa ribu manusianya nih bagi Quran sejus serohanan, jadi kada boleh kecuali sejus. Tahu tuh rasa ya nama balik pintu aja nah tuntong dah guru aja. Ini kita mengambil nang ringkas semenyaan nang ringkas amalan maghrib isya orang semalaman suntuk nang maghrib isya nih gin pongoler ikam terawih aja telah nang 27 gin berpikir nang 8 nih ya tuh ada nang 4-nya juga. Tarawih ada orang 2 rakaat tuntong iya tuh ada 4 juga. Mbak Isa nela salam mbak salam as-salat jami'ah salat tarawih rahimakumullah Allahu akbar. Ayatnya inna a'tayna lahum qul huwallah, betul berdoanya iya ada 4-nya juga. Kan dasar kita nih pengoler. Apalagi nang sejus semalaman dah harapan kita ini dasar pengoler. Jaka kawan nih karena bila malam ahad nina apakah tambahan nina tapi ya ningin gin leh ini batas mie aja tadi berapa
Padahal musim panas nih. Ada orang lagi mun papuyo behintalu tuh musim apa? Musim hujan. Ini musim panas aja racap nang batas miah teh. Men 20 lebih lah, men 30. Untung ulun kada pehirian bian. Ingatan pandar almarhum guru tuh untung aku kada pehirian ya sih deh. Jaka pehirian kok kibiti nang batas miah tuh semanyan. Kenapa nyoba dahulu bungol ya? Untung kada pehirian. Ulun kada banyak doakan ulun selamat dunia akhirat gitu aja. Mati beriman tuh minimal sudah, dan mudahan kita bertahan terbuka hijab melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manaman wa yaqabatan. Isa sudahna sambungannya kena minggu akan datang pulang. Wallahu a'lam. Afdhalul dzikri ma'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah.